Ухтаса волонтёръяс чукӧртісны миян боечьяслы нӧшта ӧти гуманитарнӧй кыптас. Артавны кӧ, тайӧ 28-ӧд нин. Некымын вежон Чечня да Афганистанса ветеранъяс чукӧртісны 2 миллионысь унджык шайт. Та вылӧ ньӧбисны коптер, тепловизор, прицелъяс да нӧшта унатор, мый ёна колӧ передӧвӧйын. Анастасия Михайлова стӧчмӧдас. Ну вот, настало время погрузки 28-го конвоя. Поедет вот этот вот УАЗик. Вот, купленный у нас в Емве. Гуманитарнӧй груз сӧвтӧны, машина регыд мӧдӧдчас миян боечьяс дорӧ. УАЗ кындзи передӧвӧй вылӧ нуӧны прицелъяс, дронъяс, стрӧитчан материалъяс, бензопилаяс, паськӧм, медикамент да сёян. Вайисны найӧс Ухтаса йӧз да предпринимательяс. Декабрь помсянь да январын волонтёръяс чукӧртісны 2 миллион 200 сюрс шайт. Ньӧбӧны техника да машинаяс. Найӧс корӧны командиръяс фронт вылӧ. Афганса да Чечняса ветеранъяслӧн союзӧ йӧзыс асьныс волӧны. Владимир Гуменюк гӧтырыскӧд вайис рацияяс, батареяяс да окопнӧй сисьяс. Один раз привозили генератор. Вайлі генератор, бензопилаяс, сисьяс вӧчала, медикаментъяс некымынысь вайлі, маскируйтан тыв. Гуманитарнӧй груз йылысь Ухтаын унаӧн тӧдӧны. Василий Блохов таӧдз сетліс волонтёръяслы сьӧм, а ӧні ачыс локтіс, вайис тӧвся кӧмкот. Быд сикас отсӧг миян дорйысьяслы колана. Вся страна, как говорится, в этом положении. Страна ставнас тадзи отсалӧ миян зонъяслы, ми ставӧн ӧтлаын. Ухтаын лӧсьӧдӧны гуманитарнӧй конвойяс, мӧдӧдӧны Донецкӧй, Луганскӧй да Херсонскӧй обласьтъясӧ. Ветеранъяслӧн союз кутӧ йитӧд сэтчӧс военнӧйяскӧд. Волонтёръяс дасьтӧны ставсӧ, мый корӧны передӧвӧй вывсянь. Ӧтияслы колӧны рацияяс, мӧдъяслы генераторъяс, мукӧдыслы тепловизоръяс да коптеръяс. Та вӧсна сьӧм чукӧртны оз дугдывны. И мы уже с декабря месяца готовимся. Ми дасьтам нин март кежлӧ конвой, мунас Херсонӧ, медся ылӧ, наӧдз 4000 километр. Та вӧсна быд тӧлысь ветлыны оз артмы. Но корӧны унатор, ставсӧ ӧні чукӧртам. Ӧта-мӧд бӧрся конвойяс дасьтам. Декабрын локтім, пыр жӧ босьтчим чукӧртны. Тайӧ шлемсӧ Ухтаса волонтёръяслы сетіс ранитӧм боечлӧн командир. Фронт вылысь вайӧм кӧлуйысь волонтёръяс кӧсйӧны лӧсьӧдны спецоперациялы сиӧм музей. Но тайӧ абу медшӧр могыс налӧн. Медводз колӧ отсавны передӧвӧй вылын зонъяслы. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.